Azul fell-awen, ass-agi nexdem un gâteau s lqareṣ, akken i tettwalim dagini, ṭṭfeɣ-d setta tmellalin, rẓiɣ-tent ar lbol-agi, rniɣ-as lkas n sskeṛ. Dagi ad txemmemt akkagi s lɣubu, neɣ s le batteur électrique, neɣ s le fouet, ayen i kent-iwejden. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ la vanille. Dagi ad s-rnuɣ nnefṣ n lkas n zzit, ad truḥemt s leɛqel, s leɛqel, am akken ad txedmemt la mayonnaise. Imi kan nekkini dagini xedmeɣ la vitesse i la vidéo, yettbini-d ttɣawaleɣ. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ le zeste n lqareṣ. Ad s-ternumt équivalent la cuillère-nni tameqqrant le jus-nni, le citron. Ad s-ternumt lkas d nnefṣ n lfarina. Ad s-rnuɣ tacekkart d nnefṣ la levure chimique. Hatay dagi nnefṣ-nni n lkas-nni n lfarina i s-rnuɣ. Nniɣ-d en tout, yella lkas d nnefṣ n lfarina. Dagi ad t-nerwi, lliɣ déjà ceɛleɣ-as i lfuɣ 170, à 170 degrés. Hatay akken i tettwalim, dagini ma d-tfemt la pâte-agi, ilaq ad txeddem akkagini lexyuḍ. Ad twalimt le dessin-agi à travers la pâte. Dagi ṭṭfeɣ lmul-inu, dehneɣ-t, xedmeɣ ciṭuḥ n zzit, ciṭuḥ n lfarina. Hatay, tura terɣa lfur, teǧǧeɣ akken à peu près 40 ar 45 dqiqa. Ça dépend lfur-nkent. Akken i d-nniɣ ar 170. Hatay dagi anda la d-yettewway. Dagini yewwa-d, hatay amek i d-yeffeɣ. Dagi ilaq ad teǧǧemt agaṭu-nkent alamma semmeḍ. Ǧǧemt-tt ad yismiḍ mliḥ, à peu près 20 minutes akkenni. Tura ad nexdem le glaçage-agini ara s-nexdem sufella. Dagi ṭṭfeɣ-d le jus n lqareṣ, ad s-rnuɣ le sucre glace. Voilà, akken i tettwalim. Hatay. Ad t-nerwi alamma quand même ad yettaṭṭaf iman-is. Voilà. Ilaq ad txemmemt d arqaq le glaçage-agi, ma ulac, à peine ad tesmiremt, ad kent-id-iban ugaṭu-nkent transparent. Dagini ilaq ad s-txemmemt ciṭuḥ, ad yili zurt, ad tili zurt le glaçage-nni. Hatay amek i s-smareɣ sufella, dagi ad dikurimt s lqareṣ, bien sûr, parce que c'est un gâteau au citron. Hatay, yeffeɣ-d d aẓidan, win iḥemmlen lqareṣ. Hatay ad ɛeddiɣ ad t-id-gezmeɣ ad twalim. Jamais ad tgezmemt agaṭu-nkent mi yeḥma. Ama d aɣrum, ama. Toujours ilaq ad teǧǧemt alamma semmeḍ. Hatay ddmeɣ-d ciṭuḥ, hatan ɛerḍeɣ-t-id. Yeffeɣ-d d aẓidan win iḥemmlen lqareṣ. S tezmert-nwen. Tanemmirt-nwen.